Достар, біліп жүремін каналымен бірге болыңыздар, осы видео лайк басып қойыңыздар және осы каналға жазылыңыздар, себебі жаңадан видео шықса сіздер бірінші білесіздер, телефоныңызға уведомление келеді. Бұл сондай тамаша подставка десем болады, телефондарды ыңғайлы бір кино қарағанда, видео қарағанда өте керек. Тіпті қараңыз, қыстырып қоямыз. Міне. Өте ыңғайлы, басында бұрып қой қолады, мені бұлай да қой қолады, өте көріп өтсіздер. Барлық телефондар барады, Samsung, iPhone, HTC, LG, мені. Бұл сұрақ туындаса, өте қатты қысырып жермейді ма десе, жоқ ол қысырып жермейді өзі. Сондайға арналған десек болады. Барлық дүкен, интернет дүкендерде сатады. Достар, біліп жүремін каналына жазылыңыздар, видеоларымызға лайк басып қойсаңыздар, алғысыздарымыз өте шексіз болады.